Nos ta aki awe mainta ariba e tereno aki dilanti Pit Stop ku djadomingo dia 13 di yüli nos tin nos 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 konosí Baki den Bario. Dus nos ta pidi pueblo henter pa bin bin depositá nan desperdisionan djadomingo awoki, probechá di e dia i i hasi bon uso di e dia aki. E ta di 7 or di mainta pa 11 or di merdia. E entrada ta bai ta via e kaminda di Zeewijk. Dus e salida ta banda patras. Dus esei ta e kaminda pa yega. Esaki ta e promé biaha ku e edishon aki ta bai wòrdu organisá riba un djadomingo, pues akinan esnan ku tin e tempu, kisas riba djasabra kaba por prepará e sushi. Ta importante semper pa ta prepará, dus si por separá e desperdisio for di kas kaba pa ora yega na e sitio ku ya kaba bo sa na kua container bo tin ku bai. Den e edishon aki nos tin containers pa grofvuil, nos tin tambe pa sushi green, dus tur loke ku ta mata, yerba, etcetera. I tambe nos tini pa artefaktonan di metal. Dus enkaresidamente pa kuminsá selektá kaba di antemano kiko bo tin pa tira afó, pa asina ei una bes ku yega aki tur kos bai na òrdu, bo ta bai segun e e container ku ta destiná pa e tipo di desperdisio. I a base di petishon tambe di City Inspector i tambe Ministerio di Naturalesa, nos ta bin ku e di dos edishon di Baki den bo Bario akinan den San Nicolas ku ta bai ta riba e vèlt situá dilanti di Sentro Médiko, Botika Sentro Médiko, ku ta kuminsá di shete or di mainta te ku diesunor i mei. Si nos nos por a ripará e promé edishon tabata basta eksitoso unda ku hende a kuminsá bin di sinku or di mainta kaba. Dus nos ta invitá pueblo pa bin djadumingu awor shete or. Si bo kier bin bo por bin mas trempan. Nos ta bai tin tur kos organisá unda ku kisas bo tin algun sushi ku bo kier tira afó. Esaki ta bo oportunidat pa bo hasi e djadumingu awor. Den nòmber di Bureau City Inspector i di Minister di Algemene Zaken nos kier a invitá pueblo di Aruba, ful pueblo di Aruba, pa hasi bon uso di e dia aki, dia 13 di yüli, djadumingu awor, pa baki den bario i pa ful pueblo trese trese nan sushinan pa pa deposita esakinan akinanan pa evita tanto mini dump aki na Aruba cual cu a bira algo un fenomeno grandi aki na Aruba di tur caminda mini dump mini dump dus awor ta e chens pa tira i pa evita esakinan.